Dai lang na, ga san ga htai lamang hta, Mumok Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna ya, sumtsan de hkawm nga ai Francisca Jangma Bawk Ja ga san hpe htai ya na. Shawng na ga san gaw, ngai akyu hpyi gade shakut timung, awng dang atsin pyi ai lam n nga ai, hpa majaw kun? Matsan mayan wa nga gaw. Bai lahkawng ngu na ga san gaw, bai hpung masha gaw rai, nawku jawng mung n chye sa, akyu mung n hpyi shakut ai ni, n hkru n kaja ai, magam bungli galaw sha ai ni gaw bai lu su re mu mada lu ai. Ndai lahkawng a lapran hpa baw wa shai taw ai kun da? Nang kai myit ru nga na masa nga ai. Ya wa jau htai ya mayu ga, anhte hpyi ai hpe anhte n lu ai gaw, ndai lawng lam ni a majaw, ndai lawng lam ni kaw na langai mi a majaw rai na re. Kasa Yaku mung tsun ai gaw, i, nanhte akyu gade hpyi tim, nanhte gaw, nanhte myit ra ai, nanhte a myit hpe shapyaw la na matu sha hpyi yu gaw, dai majaw nanhte gade hpyi tim n lu ai ngu nna kasa Yaku tsun ga ai. Dai majaw nang gaw e, langai gaw, anhte a yaw shada lam shut ai. Lahkawng gaw, tinang shut hpyit mara hpe shawng Karai Kasang kaw n tawngban ai. Shut hpyit mara lu ai ni akyu hpyi yang Karai Kasang n madat ai da lu. Yaw, dai majaw, shut hpyit mara hpe shawng n tawngban ai akyu hpyi ai. Masum ngu na hta n kam ai myit rawng ai. Hpyi gaw hpyi taw nga, lu na kun, n lu na kun, ai n kam ai myit rawng ai. Mali, nang hpyi ai hte na a matu kaja dik re ai lam n bung ai. Nang hpyi ai hte Karai Kasang jaw mayu ai, na a matu kaja dik ai gaw Karai Kasang grau chye ai, aten mung n re ai. Ndai hpan mali, ndai majaw nang akyu hpyi ai n lu ai rai na re. Akyu hpyi ai a yaw shada lam gaw, anhte Karai Kasang hte hku hkau kanawn mazun matut mahkai nga ai lam hpe gaw sharawt ai lam she re. Dai madung re. Dai majaw Madu a akyu hpyi ga hpe bai sumru dat yu. Sumsing lamu na anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga u ga, na mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren ga ntsa madik wa u ga. Dai ngu jang she, shani shanang anhte sha na lusha, ra ai malu masha ni hpe jaw ya rit. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. N kaja ai lam hta na anhte hpe mawai la rit. Satan a lata kaw na, agung alau kaw na anhte hpe hkye mawai la rit. Yesu shun ai akyu hpyi ga dai hku she re ai gaw. Ya anhte hpyi galang lang, wa jaw ni gaw misa hpyi yang pyi gaw lungseng pawk u ga, ja awng u ga. Machyi makaw mai, n hpyi mai ai n re yaw, hpyi mai ai, hpyi ra ai, hpyi mu lu na ngu na tsun da ai re majaw, hpyi nan hpyi ra ai. Rai timung, myit wa jaw tsun ai lawng lam mali, ndai hpe jep kau ra ai. Karai Kasang myit ra ai lam, hpa baw rai kun, ngu ai hpe anhte shawng sagawn la ra ai. Ndai ni hte hkum tsup ai rai yang gaw, okay, bai lahkawng ngu na hta e, makam sham lam hta mung n shakut, n shawp n kap bungli ni hpe galaw ai ni gaw, hpa majaw lu su nga mai awng dang ai kun, ngu ai hpe htai ga, nga yang gaw, dai ni gaw, kaga masha ni hpe masu hkalem, maw sha map sha, kyang lailen, tinang a Hkristan arawn alai hte n bung ai, n htuk n kaja ai, bai sutgan ni hpe dan tawk, hpyat lan, hpyat lan, dan tawk, masha kaba ni hpe lat htu, ndai zawn rai nna, n htap htuk ai lam ni hpe hkan ai, bai tara lam hte tinang a makam masham sharin ai hte nhtan shai ai hku hkan ai ni, dai hku na tam ai sutgan ni rai chye nga ai. Mungkan sutgan ngu ai gaw, aten kadun a matu sha rai nga ai. Dai sutgan ni hpe Karai Kasang a matu jaw ai hku n jai lang ai rai yang, jahtum e tinang hpe dawdan na, jeyang na, rai ni tai wa chye ai. Ndai majaw, anhte na ga ai, i, Madu Yesu tsun ai ga shadawn, sahte wa grai lu su ai sahte wa, lusha pyaw nga ai. Shi sutgan gara hku tam ai gaw Yesu n tsun ai, oi, rai timung shi grai lu ai. Rai timung, shi ngarai di de du mat wa ai gaw, shi kaga mara galaw na n re da. Dai shi kaw sa, shi chyinghka lam kaw sa dung ai matsan mayan ahpye alam re, Lazaru wa hpe muk hkyep mi jaw sha na matu shi n dum kau ai majaw re da. Dai majaw, myit n ru ga, oi, Madu Yesu mung matsan ai re law, Nu Maria mung matsan ai re law, ding ding hpring hpring shakut ga, kyu hpyi ga, loi Karai Kasang gaw shi a aten hta anhte a matu kaja dik ai hku htan ya na re, ngu nna htai ya dat ai.